Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Nanglitum aphan non malom video nangkevanpipe tame hedi, arni dingklui lo lasi pini abang nanglitum aphan hedi, si video nangvanpi-iklo. Nelitum jirpo pen nangkejui yo lapu Kharghuli Hills nathu yo. Dak Bhakti Kutir, Radha Govind Temple along ansi nelitum pini abang nangkejui-ik jo dak. Lahenlo jo don atum dak Kharghuli Hills along Radha Govind Temple lo don atum jo, neli adung an pen nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Non hala jirpo abang yo, arlo kelo dam-iklo jo. Bhakti Kutir Radha Govind Temple lo don atum, lahenlo jo. Kosonlo a temple ke, a mandir ke langmesen ma don atum. La Brahmaputra aroi ari along matlo don atum. Lahenlo yo, Bhakti Kutir Radha Govind Temple, morning 4:30 AM to 12:30 PM. Lapen ke evening 4 PM to 8 PM henlo a timing abang ke don atum. Laso ateng pensi dak vang-ik nangpo don atum. Bhakti Kutir Radha Govind Temple along pen a view lo yo. Brahmaputra aroi lo lake don atum yo. A view koson nangtum langmesen ma langno dak lo la comments along pachini-ik tha don atum. Lake Brahmaputra aroi lo don atum. Don atum dak abang ke hedi Bhakti Kutir Radha Govind Temple lo don atum. Dak Bhakti Kutir Radha Govind Temple along pen a view lo yo. Upo neli aphi kedo ke Brahmaputra aroi lo don atum. Kosonlo a views ke, langmesen ma langno dak lo a view. La comments along pachini-ik tha neliphan. Non si nelitum hedi dak mondir arlo nangkelut-ik lang jo. Mane nelitum arlo lo dingvom lo jo. Darson bom lo. Bhakti Kutir Radha Govind Temple lo yo don atum, arlo lo lake. Arlo a view lo yo don atum. Ke Brahmaputra aroi lo yo don atum yo. Tomon vangjir ma hedi. Ingsam do sedam. Tomon vangjir ma ingsam do. Jirpo pen banghini nangkejui yo. Kesok pen banghini nangkejui. La Brahmaputra aroi lo yo. Mondir angsong along pen nangkejui lo de don atum. La biar view lo don atum. Kosonlo view ke langmesen ma langno dak lo la comments along pachini-ik tha. Bhakti Kutir Radha Govind Temple lo yo. Kosonlo view ke langmesen ma. Jirpo pen banghini yo nangkejui dak. Tomon vangjir ma kangsam kedo meso kali. Brahmaputra aroi ari mati di yo. La Brahmaputra aroi lo yo, neli aphi kedo ke. Kosonlo view langmesen ma don atum. Brahmaputra aroi ari. Tomon vangjir ma kangsam kedo me don atum. Nanglitum do nangjui tame dak ho. Adim abang ke Kharghuli Hills. Dak Bhakti Kutir Radha Govind Temple lo don atum. Dak Guwahati lo ma dak. Non arni ingsam si hedi, baji 4 pen si hedi. Mondir abang arlo, mondir arlo abang arlo don atum nelitum. Non dak abang ke kanghong, mane waiting place lo. Kanghong adim along si non nelitum dolo, jirpo pen kami. Don atum yo. Dak ke glass si fitting yo. Aklong lasi chap lo yo don atum. Aklong a floor hedi si chap lo yo. glass si fitting ya. Aklong a-view ta yo, chechar plot lo masi dak. Aklong a-view lo yo, dan ta. Arni angsam view. Arni angsam a-view lo non abangke yo. Koson lo arni angsam view kelang mesen ma lang no dak lo la comment section ni tha dan atum. Brahmaputra aroi. Angsam do. Do mesen adim ke dan atum. Tum yo non ke nelitum Arnam aprasad chopo dan atum. Pini a-video lapu-an si kangton lo, kardom kadokave aphan sitame, dome thakme.